Assalamu alaikum bái, ene kol zin niki bair mikká hamot zor, Cox Bazar zendilla, zin niki Sitang cóoror mazé ham goittó zor bái, ene kol tuáñra ehón hotá gán fúno. Ar bái, en video beci beci share goró ar úciyar ói zogói. Gótona gán óilde 15 Epril Cox Bazaror mazé sówa manúic ham goríbolla giyé. Kintu forborti ki óiye yían fúno. Giyé de bái, en ham goittó, osinna hodún maincé hamot loi zom buli hoi, tarare endilla zagat loi giyé, ze zagar mazé tarar honó hóbor no accíl. Giyé de Cox Bazar rajmistri ham goríbolla hoiré giyé de, kintu e manúic cúno faiyé de Teknaf, aziya faiyé de. Bái, en tuáñra ki buzór, e video gán saiyóre, onorare hotá yían hoitó saidde, zin hamot zor, hín osinna maincór fúañti no zaiba, ar sine de maincór fúañti zaiba, ar endilla becol thiañ de de, e zagar mazé no zaiba, zin dan daitó zor, zin or mikká ham hormo goittó zor. Onora video gán beci beci saiba ar share goríba, héndilla manúic bifodot no fore fán. Añára zehón ói Ruáingga, añárattú honó kessú nái, añára cób cómoi ham goittó zaigói, kiyá fet uggúa ziyán zoriya. Etolla bóli honó ekkán honó uggúa besinna maincór fúañti. Yar age añára beci gótona ókkol dekí, zin niki ham goittó mur loi zaiyóre, dhoilla boilla zaga mazé loi zaiyóre, 5 lak tiya, 6 lak tiya endilla lor. Buijjó niya? Onora yían or saidde yían ekkán awareness video, video gán share gorí diba. Héndilla Bandorbon, héndilla bibinno zagar mazé ham goittó loi zom buli hoi manúic ókkolore loi zaiyóre, át theng bani 5 lak, 10 lak, héndilla gunar ókkol loi, héndilla mani besa kina ókkol gorí fela. Báiyain, ín beci ocántir video, ín beci ocántir hóbor. Báiyain, tuáñra hínottú please, onora ki tákiba, safe tákiba. Ó Allah, fottí zonoré héndilla añára Ruáingga báiyain héndilla zin báiyain ókkole ham horos gorí há, ítarare Allah tui hár októr mazé ítarare tui Allah hefazot rakís Allah. Báiyain, tuáñra faille video beci beci share goríba, ze maincé ham horos goittó za, e maincóre onora e video gán saiba, yían ekkán óilde awareness video. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Faille báiyain video beci beci share goríba, ar zodi notun óile añárar YouTube channel óile subscribe gorí rakíba.